W poniedziałek około godziny 13:20 w miejscowości Kolonia Piaski doszło do potrącenia przez pociąg 40-letniego mężczyzny, mieszkańca gminy Kunów. Jak ustaliliśmy, mężczyzna ten szedł środkiem torowiska wprost pod nadjeżdżający pociąg relacji Kielce-Ostrowiec Świętokrzyski. Maszynista, który zauważył tego mężczyznę, zaczął hamować, jednak pociąg nie zdążył zatrzymać się w bezpiecznej odległości. W tym momencie, kiedy mężczyzna chciał opuścić torowisko, doszło do jego potrącenia. Jak ustaliliśmy również, mężczyzna ten był nietrzeźwy, miał ponad 2,6 promila alkoholu w organizmie. Doznał obrażeń ciała skutkujących rozstrojem zdrowia powyżej 7 dni, w tym połamania żeber po stronie lewej oraz urazu ręki. Mężczyzna w tym momencie znajduje się w szpitalu w Ostrowcu.